Thanksgiving. Naimbag nga orasyon manen kakabsat. Pagsasaritaan tayo itangal daw, wano ko dito yung oras. Ti naadal tayo, tinapalabas nga sermon, nga napauluan ti agyamyaman tayo kumah kana po Diyos. Nga naadaw ti sermon ni Pastor Awaaw, nga pinauluan natin less ti be grateful. Nga iso ti may kapat apaset ti our spiritual trajectory. Nga iso ti serye tayo ti bulan Nobyembre. Kadwa met ita da sister Nita itoy ni Brother Frank ket ni Sister Rose ita tangal daw ket sana maka-join kada tayo. So i-peksa tayo ti panakipag-greet na tayo ti pamilya na gapot pimusay ti kabsat na ijay Boracay. Okay. So itata ti nakaadawan dito yung mensahe tayo ket mapan tayo ijay dito yung bersikulo kakabsat makita yo ijay dito ang mensahe ket naadaw ti Hebreo kapitulo 12 bersikulo 28. Okay, mabasa yun dayjay hamod lang dakkel mod lang dito mabasa na Diyak makita. Okay. Agyaman tayo maron, agsipod taawaten tayo manipod ti Diyos, ti pagarian asaan apandayeg. Agyaman tayo ti Diyos, ket agdaydayaw tayo kenkwana ti wagas makaparagsak kenkwana abuyugan ti panagraem ken panagputeng. So kakabsat, manipod kadigito yung bersikulo, ket ikang kayo ti brief summary ti sermon nga mabalin yung suruten kabayatan ti kita tayo kadito yung sermon outline dito ti kahit kung sa uwing kakabsat ti sermon outline gaputa at sumagmamano I don't know no digiti dumdumngeg itatak ket damo dati makangeg kadatoy. So dato iti sermon outline tayo ket mangrugi tayo di sa ludsod nga apay nga kasapulan ti agyamyaman tayo kani Apo Dios. Okay, kaya ti sumbat na dito kakabsat gaputa adda naawat tayo manipod kan Apo Dios nga pagarian nga di madayeg datat kunana datay bersikulo nga imbasa tayo. Okay, wano di madayeg wenno di magunggun. Dito iti nakaiturungan ti panagyamyaman ti maysa nga Kristiyano wenno mamati ken ni Apo Dios akas kada tayo. Isu nga ti panang celebrar tayo nga tayo nga Kristiyano ti Thanksgiving Day kahit naununeg ti kay papanan na ngem tay tradisyonal nga panagrambak wenno panagsangili ti pamilya, bisbisita, digita kat ti nakairuman tayo dito'y Amerika. Okay. Nangited kami pa iti samali nga bersikulo naggapu ijay Habakuk 3:17-18 ngem sangkon nga may ipakita ito'y gaputa tayo ko na summary lang dito ipapay ko kada kayo para kadigidihan nga nakangeg. Okay. Ket tinaadal tayo kada ijay Habakuk 3:17-18 ket masapol nga ituloy tayo ti panagyamyaman tayo ken Apo Dios uray no kasano ti rigat ti biyag tayo. So gapuna nga kadetoy nga pandemya ken uray pay anya nga rigat nga nagnagnaan tayo ket masapol at taginayunen tayo ti panagyamyaman ken Apo Dios. Dayjay ti sumbat jay umuna nga sa ludsod. Nga umuna nga punto. Ket ti may kadwa itata detoy kasano ti panangipakita tayo ti panagyaman tayo. Ti sumbat na deta sa ludsod kakabsat ket
ipaay tayo wenno idanon tayo ti panagdaydayaw wenno panaggrukbab para kanapo Dios. Ket naggapo detoy jay Hebreo 28b nga imbasa tayo itay. Okay? So imuna imbaga tayo itay nga apay nga agdaydayaw tayo gapo ta naawat tayo ti pagarian adi may dayeg ket dayjay ti nakaiturungan ti focus tayo ti panagrambak tayo hala na Thanksgiving Day but every day throughout the year. And then dito itata na sumbatan tayo ng agyamyaman tayo kasunod pa nang ipakita tayo deta nga panagyamyaman ket isu ti panagdaydayaw. Okay? We demonstrate our gratefulness through worship. So, di tira kapataudan na di may talong nga saludsod dito ta. Dito kasano ti panangipakita tayo ti panagyaman tayo. Ket ti sumaruno ka dayjay kumaket anya dagiti wagas ti panagdaydayaw ang makaparagsak kanako Dios. Okay. So detoy inikan na tayo ni Pastor Mark ti modelo ijay Juan 4:23-24. Kaya detoy ti makita ang kumanen nga maipabasa kada kayo at detoy kunak nalpas tayo dagiti nga minana ngem ulitak ngem umasideg ti tiempo ket dimtengen dagiti napaypayso nga agdaydayaw. Daydayawen danto ti Ama, ti Espiritu ken kinapudno. Ta dagiti kakasta ti sapsapulen ti Ama nga agdayaw ken kuana. Ti Dios ket Espiritu nga rod dagiti agdaydayaw ken kuana masapul nga agdaydayaw da ti Espiritu ken kinapudno. So kadto yung punto sumbat dito saludsod nga anya dagiti wagas ti panagdaydayaw ang makaparagsak ni Apo Dios. Bale adda talong nga punto nga insermi kada kayo ket umuna ti Ama ti pakaiturungan ti panagdaydayaw. Okay? So may kadwa at ti sungsumbatan tayo ngamin ket what do we mean by we worship in spirit and in truth. So tiyo muna, no agdaydayaw tayo, iturong tayo tiyama. And then may kadwa, worship in the spirit. Kastoy ti panakailawlawag na. Masapol nga na espirituan ti panagdaydayaw tayo. Masapol nga kakuyog na jay puso, bagi, panunot, ken espiritu tayo nga agdaydayaw kanapo Dios. No awan jay passion when no narubrob a panagayat tayo kanapo Dios. Bayat ti panag-worship tayo ket agbalin nga ubaw dayjay ang panagdaydayaw. And then dito ti kapapatgan nga ilawlawag ko to worship in spirit and in truth. Dito truth dagiti ti duang nga elemento na. Ni Apo Jesus ti pakaiturungan ti panagdaydayaw tayo. Otherwise, nohan nga ni Apo Jesus ti nakaiturungan ti panagdaydayaw mo, akit kamsat idolatry ti mapasama. And then may kadwa, saanen nga nalimitaran ti lugar nga pagdaydayawan. Hanen nga nasatkan jay templo ijay Jerusalem. Hanan naskenen nga ijay bantay jay Gerizim kadigiti Samaritano. Hanan nasken nga yan jay simbaan laengen. Gabuta tinaadal tayo kadetoy in truth kunana imbaga nga mismo ni Apo Jesus kadedya nga bersikulo mabalin mo ti agdaydayaw ti uray sa dinno nga lugar provided you worship in spirit and in truth. And then dito itata ti maudi kasano ti mangidanon ti umno nga panagrukbab kunana. Ket ijay agkumpesar ka nga umbunga ken Apo Dios sakbay nga idaton mo ti panagdaydayaw mo. Ti basol ngamin ket agresulta ti panakaisina tayo ken Apo Dios. Ket agbalin dayjay nga basol nga isu ti abbeng
nga di tayo maasidgan niya po Diyos, ken di na pakangyagan kadigiti kararan, wenno panagdaydayaw tayo kenkwana. At datalo nga bersikulo nga inted ko kada kayo, kada ito Ket dayjay, naited ko jay Juan 9:31, Isaiah 59:2, ken Proverbio 15:29. Koreksyon kakabsat, tay di na minsan ket nagkamali akati inted ko ket jay Proverbio 9:29. So it should be 15:29. Kamao dianan na ket dayjay taga Roma kunana. Diya mo no na ipangkod to. Detoy. So ti umno nga panagdaydayaw ken panagyaman kahit kung natandaan nyo detoy kakabsat Roma 12:1. Mabasa yun jay kakabsat ko dawatek garud kada kayo gaputa na indaklan si ti Diyos kada tayo ipaayo kuma ti Diyos bueno ti bagiyo akas daton si bibiyag living sacrifice na santuan ken makaayayo ken kuana daytoy ti pudno a panagdaydayaw arumbeng nga ipayo daytoy ti brief summary kakabsat jay sermon idi domingo ket sangwentay nga rod itan dagiti sang ilimi nga yun tayo ni Frank sa tayo ito isaruno ni Nita ket kakabsat dagitoy makidanggay kayo kada kami dagitoy ti upat nga sanudsod dayjay ti pagrikusan na kakabsat dayjay salita mi I'm sorry tiyak na ipanman yan ta screen ngam dagijay nga upat na sanudsod nga ganyon idi nga imbaga anya ti bersikulo nga may share mo Frank anya ti nawatam dito kadayjay kuam Sister Nita anyat na adal mo Frank kadayjay be grateful and then anya ti addang aramidem Sister Nita tukno may aplikar mo dito nga nasursurom so both of them will be answering those 4 questions. Ket ita kakabsat manggigan tayo ni Brother Frank Wicks ti insagana na nga pangi lawlawag kadigiti upat nga questions kadito sermon and Bible study tayo. Hi Frank. Hi everybody, glad to share with you again. Okay, I'll go right into the first question. What particular verse did you like from the sermon last Sunday? Yeah. The verse I liked from the sermon last Sunday, Be Grateful, is from Hebrews 12:28. Therefore, let us be grateful for receiving a kingdom that cannot be shaken, and thus let us offer to God acceptable worship with reverence and awe. Wow, you got right into the heart of it because from that verse, the 3 points of the sermon of Pastor Mark was taken from there. Now, what did you understand from it? Or how did the verse speak to you? Well, I understand from this verse that as a Christian, I don't have to be shaken by my daily, weekly, or yearly problems, pains, and hurts that may come my way. I look forward to eternity in a kingdom that cannot be shaken in any way, shape, or form. Knowing this, I will be thankful daily for the amazing blessings I receive, such as peace and joy with turmoil all around me. Health in regards to the blessings of seeing, hearing, tasting, touching, and feeling. Being thankful for the food that He provides for me. Being grateful or thankful to God as I live each day, telling Him daily more than once, and even a few times, how thankful I am to His blessings of forgiveness, grace, love, and the privilege of having a one-on-one relationship with the Creator of the universe who loves me. Great.
You know, I liked the title of the sermon last Sunday, Be Grateful. And it is something that is very timely because we are living in pandemic times. And just like what I shared in my insights, uh, it becomes difficult for people to be grateful during these times, especially if their kind of mindset is focused on celebrating Thanksgiving based on tradition, uh, having family together, or to some wives, the Black Friday events. So with all these things restricted during these pandemic times, the timing of this message, Be Grateful, uh, could be inspiring to believers, but it could be puzzling uh, to people who are not holding onto something that is deeper than these superficial celebrations that we have. So, what did you learn from the sermon, Frank? Well, I learned from the sermon, Be Grateful, that first of all, you can't be grateful unless you first daily draw close to God, and He will come close to you by confessing sin and receiving His grace and forgiveness. I learned to be more grateful by learning to be thankful in all circumstances. Habakkuk gives an example of being thankful in all circumstances. He writes in Habakkuk 3, verses 17 and 18, Though the fig tree does not bud, and there are no grapes on the vine, though the olive crops fail, and the fields produce no food, though there are no sheep in the pen, and no cattle in the stalls, yet I will rejoice in the Lord, I will be joyful in God my Savior. And Frank, you just provided an answer to the background that I shared about being grateful during these pandemic times. Here is Habakkuk, just explaining right in hitting the nail in the head, with your explanation. Well, I also learned from the sermon, being grateful, that there are acceptable offerings to God, such as confessing sin, that's acceptable, presenting our bodies as living sacrifice to use by Him, reading and hearing and responding to His Word, the Bible. And what specific steps do you plan to take to apply these in your life? Yeah, thank you for that question. I plan to daily be in total reliance on God in spirit and in truth. As quoted from Pastor Mark, we don't worship God for what we have, but because of who God is. To remind myself to be grateful to God throughout the day because He deserves all the praise. Thanksgiving, or being grateful, is our response to God's grace. As Psalms 50:53 states, those who sacrifice thank offerings honor me, and to the blameless I will show salvation. Thank you, Frank. Yeah, thank you for letting me share. And I will say this phrase coming from you. Yeah. All praise and thanks to our Father God, Jesus my Savior, and the Holy Spirit, my Counselor and Guide. Amen. Amen. Okay, thank you, Frank. Ket itata isublatay mat ni Sister Nita do anyamot ti may share na kada tayo. Hello. Hi, happy Thanksgiving. Okay. So anamot nga verse nga rod itata
ti napilim kadejay sermon nga nangagantayo iti Domingo. Gaputa panagyamyaman ken Apo Dios ti tema ti mensahe tay ita. Jay Hebrew chapter 12:28 met pipilik nga imuna ngem in-share met ni Franken. Isu nga ti i-share ko ita ket jay paset ti panagdaydayaw wenno panagrukbab. Dito ti bersikulo manipot ti taga Roma chapter 12:1 verse 1. Kakabsat ko dawatek nga rod kada kayo. Agapo ti naindaklan nga asi ti Dios kada tayo ipaayo kuma ti bagiyo akas daton asi bibiyag. Nasantuan ken makayayo ken kuana. Detoy ti pudno a panagdaydayaw aron beng nga ipaayo. Isa detoy makungkunang living sacrifice. Yan di English version na. Apo narigat deto living sacrifice. So, aniya mo ti mawatam nga rod ka deto Deto nga panagyaman babaen ti panagdaydayaw ken lifetime ti kaya nang sa uwen. No usaren tayo ti Thanksgiving Day at tradisyon dito'y Amerika ken sabsabali pa'y apaset ti lubong kas example ti panagyaman. May isa lang aldaw selebrasyon detoy. Ngem kadeti konteksto detoy bersikulo nga panagdaydayaw. Ti expression ti panagyaman tayo ken Apo Dios. Jay laengen impain na kada tayo apan nakaisalakan. Ket bale lifetime apan nagdaydayaw ti kaibatugan na deto yen. So kada tayo nga Kristiyano, Thanksgiving Day ket 365 days a year. Bagay launay nga mensahe detoy. Be grateful ti panawen na pandemya. Gaputi kaaduan na tao dito'y Amerika ket uso ti selebrasyon. National holiday ti Thanksgiving Day. Ngem ti panagkita ti kaaduan dito'y Amerika ket bakasyon grande ti kaipapanan ti Thanksgiving Day. Kunada nga rod nga iyag adayo kuma ni Apo Dios. Super spreader ti COVID-19 deto'y Thanksgiving Day. Biglang umadu ti maakaran ti virus kuna digiti eksperto gaputa di magawidan ti panagbiyahe bibiyahe digiti Amerikano gaputa panagsasango ti pamilya di Thanksgiving dinner ti kalikaguban digiti Amerikano paset ti tradisyon detoy. Ti panag-shopping party kahit asa uwen ti Thanksgiving Day dito'y Amerika. Aglulumba ti tao nga mapansumrek kadigiti malls. Tapno makunada kadigiti low price product. Ngem ita ket awamet dagitoyen ta adu ti naka-lockdown when no stricto met nga implementar ti gobyerno ti physical distancing. Iso nga maiparit dagitoy siksikan dit a malls. Iso nga online shopping lagtan nagpaisota nadamdamag yung siguro nga mapanagkampo dagiti shoppers the night before santo yung tuno naglukateng ket kasdala aglulumbang elephant dete data sine ko mga makita mga pandemonium nga manumadalapos ket adda di kita kaslala matis desgrasya nga dalapusen kuman dagiti aglulumba nga sumrek. So anya nga rod ti naadal mo met kadto nga sermon. Panagyaman nga maiturong ken Apo Dios gaputi kang runaan nga impaay wenno insagot na kada tayo. Ti panakaisalakan ti kararwa tayo. Pagbalinan na tayo kumade ta sentro ti panagyamyaman tayo. Saan nga dagiti material abambanag nga mabalin nga mapukaw ti pagkanito.
Dito tin espirituan nga impaay ni Apo Dios nga mangbalbali ti biag tayo ket forever. Dagiti na inmaterialan nga bambanag nga laklak amen tayo nga agdama pati sa lunat ken uray pay biag ket temporary laeng daytoy. Peso. Oo. So, dito yan ta sinain nga there's no forever. Kung kuna na hanggang dito at the forever na. Okay. Kasano ti panang i-apply mo aron kada gitaw itat na. Narigat atong palen di agbyag kang kaslalibing sacrifice. Ngem ikarigatak ti mangrugi ti lifestyle of thanksgiving. I-focus ko ti agpanunot kadi di bambanag ag pagyamyamanak. Ngem dihitay bambanag nga jak kayat. O nagpeso ata no digitay di mo kayat ken pagsusurunam ti mapanunot mo akat miserable nga biyan. Ngem no digitay banag nga pagyamyamanam akat peso that example the life of thanksgiving. Sige man? Ket ti example na detoy ket kayat ko tinornos nga balay. Wala po peso deta. Pati pagmurengang ket kupinekpay ag peso deta. Sikapat ket ag kaiwara ti papel mo ti salas ken kwarto. Wala pa kawan. Ipangko di panunot ko nga digitoy waram a papel ket paset ti panakatubay. Digiti pampanunot mo nga i-share mo ta ditoy Facebook nga mabendisyonan digiti dumdongeg. Jak ka ba ilang nga isurat dagitoy? Ngem ka ba elect ti agornos? Apo, praise the Lord. Praise the Lord! At the preacher nga asawa imbes nga gumer abayang gudaw kas jay asawa ni Hosea. Okay. Praise the Lord! Amok ti agornos. Okay. Agornosak ta data ti kontribusyon ko ti ministry ta. So mausar mo ti tiyampong magsurat ket agornosak data ti kontribusyon na pangdaydayaw ken Apo Dios. Amen. Ken kwa kakamsat makita yung nalinis ti plansana de bado nakita yung naurnos de makita yung ta TV akit ni sister ni tati nang iset kadeta. Praise the Lord. Okay. Ngayon na kumapay ngem agsurok ti oras kon. Ket ang mga nod adupay ti maikarik nga action plan. Ket siniren nak ni pat mo jak maramid. So that's all and thank you for listening to my insights. Okay, hallelujah. Kanayon tan sakit nga agar aramid ti video tadot mapataod nga rod nga resolution na di payag Christmas. Agingganan to mga roden intun sumaruno nga Huwebes na imbag nga oras yo amin kakamsat ken Happy Thanksgiving.